Neli phone nang call abang ke lapulo ho. Kedamtang arni ilitum voice pen chingkilo nanglitum la Mahamaya constituency hala Lunsing Teron MAC aputhak. Ilitum klemkle aputhak social media along chingki chethansi paklanglo. He laso bangso paklang alam aputhak. Patumi hadak Mahamaya constituency along Mondol committee atum social media vangsi nangliphan penang an sonpi alam aputhak kejongdun nangchokche lapen alang chinine pinpo aputhak si nangjongdun ret pu labangso aputhak social media along api do. Laso aputhak. Neli ta chetheklonglo ma nangli ta? Neli ta chetheklonglo. Chetheklongsi neli non het neli hala tinta sarita ne a channel along neli press meet pi-etlo. Oh, nangli press meet pithu-etlo. Lam voi thu-etlo. Ta nangli karjuthu apot chorolo. Jongsi haladak Mahamaya constituency along jongsi langdam nangji pulote alanglitum akehang pen le ne kedamji kali, dam kedamji. Kalang, pen kalang, halatum atangka poisa pen ne kedam kevang nangne. Kecho kalang, kejun kalang ta nangne. Kalang, kalang. Neke lahai aputhak ke neli ke halatum atangka pen keklemkle. Lapen ako vanglo le pute neli ke nangli hui. Nangli hui pen ajok lapen Sar Khursing do, lapen hadak Sar Kiri do, itum a General Secretary lo. Lapen hadak itum asar Bikram Hanse alangliphan ta puji lapen itum Central Committee Sar J I Kathar atum do, lahai atum pen langvoi pute lang lapo, atheke jasemet hadak nangli arjap kluk amat, nangli hui pensi, nangli chinilo, nangliphan nangcheponkripo, langdam enai. Kalang. Langdam lapo, paklang lap nang. Kalang, kalang, lalo. Labangso kepaklang, lalo, ahut abang alanglitum corruption pen keplengple ason anta memo amethang adai che-en nangji alam an abang ke. Lalo, kalang, kalang. Lasi, kalima, lapen ako kalang. Isi abang ke alangtum abang ke puthulo, neliphan vangon, kecho kejun ta akejoi pen, kedam kevang ta akejoi pen nanglangji. Apotsi nangpidunji, dak vangon, nangpaklang-etpo pu ta nanghangdet. Ako alangtum parlin parlo lam keningje neliphan ako nangkether thu ta do. Ji. Kalang. Lasi ne jongsi la nangli pen neli jongsi halatum akeklem kedam pen, jongsi kejongdun pen jongsi alangtum jongsi nangtum nangjongdundet chokche pulote alangtum aphan ta akaprek aron pen tame, aron ateng pen alangtum aphan ta pinangkokpo. Pinangkokpo. Ako jongsi labangso alangtum case nangpiji pulo, labangso defamation case nangpiji pulo. Si nangpiji pulote alangtum amethang mo nang ilitum huridam-et langdam-et jongsi keplengple do-o, ketangte do-o, kepanglim do-o, lapen kechokche do-o pulote alangtum adai che-en nangji anta. Adai che-en nangpo. Adai lalo che-en nangji. Chingki bomlo kechunpo pu alam. Pi pulote la-an arni doklip ke. Netum lason lason lo, lasi nanglitum ning chepaningding tha, kadokave arat atum ta polling tin pen, jitu laso nangke ahukum alo kelongtang, appointment alo kelongtang, laso abangpi atum an ning chepaningding on, chun ta pon nelitum department atum pen chingki bomlo pu alam. Pi pulote ne, alanglitum social media along paklangkle de. Lasi nangliphan nangkether alam tame ilitum phere nangne. Phere re. Kopi a section ma nangpabonji nangpabon nang lapen ilitum ta kachepajokji atovar do. Kalang. Di. Langdam bek nangji pulote langdampo konatsi ketangte, konatsi kelele, konatsi keklemkle, komatsi bill kelongle, komatsi kam kechohangdun na, komat aphansi keplak keplek kedo, komat aphansi party ajoine pen kebeng kephan kedo, lapen konat adimsi nong-e som-etpi ketangte kedo. Mahamaya constituency along rilap nangji, paklanglap noi pulote paklanglappo. Olo paklanglap, cholo. Lapen paklanglapo, paklanglapo. Alangtum abang jongsi ketangte do-o, kelele do-o, kechokche do-o pute, adai abang latum che-en nangji. Lapen neliphan abang ke ladak la IPC section 499 lo ne, mate 500 lo ne. Lasi alangtum nangpiji pulote, alangtum aphan lahai langdamlap pen jongsi alangtum kechokche do-o pute neliphan case nangpi ta pi-ale lo. Pi-ale lo, lalo. Lapen alangtum kaphere a-oklem holo ma. Alangtum itum phusipo, itum ke Akelet dotanglo, klangtanglo pu kachephere tong alangtum media kedo ma? Lapen ako nangliphan ta nangkaphere ajoksi, lapen alang nangchini nangthek an elo pu ajoksi nangliphan nangkether ma, neliphan nangkether ma? Dei. Ata alangtum nangkether pen ke, mo pen ta nangli ta pulo je kaphereji amat adim ta ave lapen alangtum akam ajam jongsi mesen te kipudun toji, kejongdun thaji, lapen kekham khedunji amat ta thangta ave muthe, keklemkledet apotsi nangli ta kejongdun, nangli ta nangkethan mati ni nangkarju ateng pen nang ahok pensi kethanlo. Ahok si kethanlo. Nangli kethan alam an abang ke alangtum chipubirlo. Lasi non abang nangliphan ason phli aputhak nangkarbom aputhak ke nangli ahin pen kopisi ako ningje thuji lang ma nangli, labangso ketheklongtang an pen ako nangthan thu-et tha, neli labangso a-voice tame neli non record bomlo, ako neli lam klarlo, lapen nangli lam klarlo, neli lam klarlo, neli pithuji aji. Lalo lasi hala pamo gramo sakhi pu alam ma judik-etlo mati dei. Lapen alangtum ta chikobirlo ke. Ako neliphan ison alam nang-arbok lake pamo neli pherangke atum aphan ta hangsi neli lata lam klarpilo, lam voilo dei. Tame non tame ako neli nangliphan ta ako puthot nangpachini thupo. Oi, oi. Jitu la tovar alam. Dei. Oi, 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 tovar, neliphan nangpulo Robising Ronghang, inut Mahamaya constituency along a-leader. Puset le kopi pulo, atok ano lutledet ma. Mahamaya constituency along Lunsing Teron keklem keme arong tin tovar pa-ik thingthang pu. Lasi dak neli kejongponji abangke, Oi, oi. pini Mahamaya constituency BJP mondol a-president akehai, Mongol Sing Phangcho. Dei. Alangli si neliphan nangjonglo. Oh, oh, oh. Te Mongol Sing Phangcho, jitu neliphan nangkipu Robising Ronghang, nangli Mahamaya angkang along, lang pame kake nangmek checharche ma pusi neliphan nangpul he. Kalang. Lasi non neli pu abangke, alanglitum tong amek kachecharche ma, neli si neli mek kachecharche ma. Dei. Alanglitum tong amek kachechar ma, neli si neli mek kachechar. Lasi dak neli kipu abangke, Mahamaya constituency along, alanglitum puthot chelangdamthu pame katha. Dak neli paklanglo, neli dak, alanglitum aphan jonglo, non dak, Tebokhet Dokmoka Municipal Board angkang. Jitu ward number 3, Mirmili adong. Dei. Ladak sitame, pini dak, kosonlo, nangli, dak, Dupor Timung arong parchet pen, Bekola, Kula Bey arong pen ha, Kachiri Rongpi arong. Kachiri Rongpi arong jitu laso kacheleng atovar, main road atovar pini arni anta inghan na dongplet dongrok la. Halaso ahut, election aphrang ahut alangli EM Lunsing Teron akehai, ladak arat aphan vote kepalongji aphan alangli lamchak chipi tekang. Sitame pini arni an tame alangli klemdamde. Labangke hadak arat atum, lake klardak neliphan nangthanlo, lake neli kepachobai kelo lapen, hadak arat chot kali non le nangli vang ba ilitum le dam sitame lake, la Dupor Timung arong parchet pen lo tangte ilitum inghan lo kedongpon nangpo. Vangji, vangji. Dei. Halatum apoisa ta nangne, halatum kecho-un nangpi nangne, nangli ahin pensi nangjapon nangpo, nangli ahin pen nangjadun nangpo, nangli ahin pen non laso aputhak ke ilitum tarik 3 pen lo tangte ilitum visit na. Dei. Visit nang la. Lapen, ako hini neli paklangthupo. Pungaji, polling station keparlo. Left wing do, right wing do. Haladak, Nola Ingti arong pen pangchengsi Pangji Hanse arong, Baha Rongpi arong lapen ha Jongthum cheleng plot. Halaso lapen Bhekeling arong achet do. Halaso atovar tame alangli chechak kanglo, je election, nangpahai non, election det aphi lo tangte neli, nanglitum ahavar atovar neli nangpa-ikpi thengpo, jongsi nangklempipedetpo tangte neliphan neli mahang tame nangtur phangoi pansi alangli lam chechak kanglo. Ta chunche det. Dei. Pini an ta chunche. Lapen ako vangthupo laso polling station thotlo pini right wing anat, dak main Terang arong pen dampo nangli, lapunat Bhekeling, do arong pla. Bhekeling dampo nangli Bhekeling arong, Diliram Teron arong lapen hala, kosonlo, Hanse arong, anpar ke ho, Rongtubong pu. Dak hospital ta do, mini hospital ta do. Lahei arong an tame pini inghan dongpet dongplok lang non barik barla apor ke motorcycle anta me dam un-e, ho puna. Dei. Lapen ako damthupo virvar thot lelo, hala nangli, Chai Teron arong pen dampo Etso Teron arong, Kangdai Ronghang arong, Aju Teron arong, hala, Tokbi arong, anparke ha Mukasong. Halai hua rat along anta me pini tovar akeheno saide lang ilitum, thekdam longji. Dam ik tangte dam pini ya. Alanglitum, lapen ako dothulang, dak neli mena a polling station along, dak Sildhompur along. Kedamtang, Bidya Sing Rongpi alangli EM chobom pu nang bonai phui phui lo. Tapi pini arni alanglitum nanglangle pin. Laso apot ke thekdam longsi pini neli kepaklang mati. Ahok lo, ahok. Pilo lake kechokche ke. Kechokche. Ha? Ahok. Alanglitum ke non, democratic ateng pen ke alanglitum ke democracy ajakong alanglitum along dolo non. Dolo. Rat ke alanglitum aphan klem mon pu ingvai-etlo ningkan pho kali ningkan kep apharman. Ante pi pulo, pini halaso keklem kele damde, lang, kepho damde lang along, ilitum ason, kepaklangdun kepilo akeheno ma, pap ma. Karjulong chot kali, adim tame thekdamlok apotsi pini, kepaklang mati. Kalang. Pini dak kopilo akechokche ke. Pini neliphan, neli che-arjulong. EM Lunsing Teron hala ilitum kachingki a-voice amokha, che-arjulong lok pen aphi abangke alangli serious and pik aning kethi pungset erset pusi neli che-arjulong. Halaso, abirta nangkepi. Mondol committee atum aphan alangli birta pilo je Robising Ronghang aphan, nangtum dampak ra thengdam, rop rop denoi, thengdam thurthur denoi, pu an alangli ketoi puke komatlo alangli. Ha? Jongsi, neli family lapen neli konatne jirlo phirlo kedam, mei meeting kedam pen kopine akesiksak dokok, kopine, neli family aphan kopine kepasiksak dokok lapen neli mena jongjong ta konatne kasiksak dokok pulo tangte lake Lunsing Teron si adai che-en nangji, EM Lunsing Teron si. Kalang lo, kalang lo. Lake dak pini social media pensi neli pudaklo, lake Lunsing Teron si adai che-en nangpo. Neli konatne jirlo phirlo kedam, konatne donrap hem kachedam, konatne jirpo jirpi hem kachedam, konatne maithai, kedun pen neli hem nangchele ingting ko hurhula sura kesiksak dokok, akesung dokok. Lapen neli family, atum kopine akesiksak dokok pulo tangte lake Lunsing Teron si adai che-en nangpo. Kalang lo. Neliphan nang-arboklo. Neliphan nang-arboklo, lake Lunsing, keba, Robising Ronghang ke opportunity methang jongjong ale aphan rat aphan le keklem kali pusi pulo. Kedamtang BJP along dobom ahut alangli VDC chairman lapen mondol a-president ke anghut longledet ajoine si pini APHLC along kekak. Dei. Dak neli lamklar kachepiji abangke BJP along neli kedun ke 2014 April 16, Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along. Hall aso ahut ke BJP a-president ke Arun Terang. Block Mondol, Samlangso Block Mondol a-president ke, kehai Sorot Sing Teron. Lapen, district along, secretary ne ke, non kekhibom, Karbi Anglong Autonomous Council non kekhibom, a-chairman akehai Raju Tisso. Halatum, halaso ahut ke dak, so a-block along ke alanglitum si leading atum lo. Halaso, leadership along, atum alongsi neli pini ka-join dun. Halaso ka-join dun nang ahut neli don thomkep ra pho kachepon. Oh, oh, oh. Halaso neliphan, kechengsi speech neliphan helo lam nangpaningje cheng Arun Terang akehai. Oh, oh, atum. Oh. Lasi halaso ahut neli kaningje dun lason henlo. Neli ke politics amonit ta kali, neli ke rong kachongdat amonit ta pini BJP along kevang, athe ke lahenlo, 1986 ASDC atum, kachesong Karbi arat aphan pathurpak. Pen tame chun-un-edetlo, government atum a-policy langno keklem tap masi ASDC CPIML pachekak phun masi pini than than man man ajoine halaso Article 244A ke pachun-un-edet nang papleng-un-edet si, pini abangke MOU sign pa-sign chot, 30 department an nangpichot. Laso apotsi pini, Central BJP atum, pini kevang, pini LK Advani Kheroni along pini Dokmoka Higher Secondary Amit Shah dei. Alanglitum vang pen dak Karbi Anglong arat aphan, Je nangtum nang support dunnon, BJP jongsi central ajakong kevanglo pulotangte nangtum Karbi Anglong along ajir dingklui akemang ke netum nangpachunpipo, halaso Article 244A ke nangtum Karbi Anglong arat atum longpo pusi abatai batai rat aphan nangkechechak tang ajoine si pini neli BJP along kevang. Neli ladak arpu aphan kali, kopine contract sakori kali. Jongsi Article 244A jongsi longlok pulotangte hadak arpu ta longpo, sakori ta longpo, contract ta choklem longpo. Dei. Kalang lo, kalang. Sitame jongsi BJP atum ta Karbi Anglong ta pahaidundet, pini angkangpi India angkangpi along ta BJP haidet pen aphi sita pini Karbi Anglong akemang Article 244A jongsi paplengpedet pulotangte neli BJP pen chekatjuiji pusi neli hala ahut kaningje. Oh. Laso kaningje pen pini mitmai jutdet pen aphi penan ASDC asongja apo atum neliphan nangrolang. Je pini a-meeting ke bang ko-an a-leader le ningjenon tame, vilo kedo ke, valuable a-speech ke ekmatro Robising Ronghang anvet lam kaningje, kemenei kekhei aphan, jitu det aphan jitu kaningje ke. Halaso ahut neliphan nangro. Lapen halaso ahut neli BJP kedun neli la jitu room office ta neli suri hini neli mena tangka chekhoros pensi neli halaso a-meeting kedun. Pupe te laso arni meeting dolongledetji. Laso a-room along Kamteron Auditorium Hall. Halaso ke Congress atum si sorkar mati di. Pupe asonte pini sabi ta longledetji, laso adim meeting ta dolongledetji. Sitame neli si suri hini atangka pisi laso a-room kepakhuli si pini halaso amei kedun. Lasi neli kipu kangtung abangke patumi jitu neliphan nangkecounter, jitu Lunsing Teron atoi mate Lunsing Teron alam pate tek un-e pen neliphan nangkecounter atum jitu social media mate pherangke athengno, la jitu amahang keklang thek anke neli kerap longtang saideli. Oh. Halaso abangphu atum ke. Tame latum ta chini, lapen latum neliphan nangkesorsaji aphan counter nangkepiji aphan alanglitum aning hanghe sitame, aning hanghe sitame alanglitum tame Lunsing Teron alam kepate tek un-e si alanglitum nangsorsa nangkok abang neli chini pame ka. Ha. Dei, pini neli APHLC along vangjui pen. Vangjui pen neli dak Howraghat LA jitu General Secretary. General Secretary neliphan nangkepek, neli ke chechinine. Neli la-an angdeng klem unji, neli la-an Howraghat LA along ke nota constituency non ke dei. Pini APHLC along neli vangdet pen aphi. Neli fit lone, fit the lone, rat aning nangdok lone, nangdokde lone, sitame kedamtang a-election an vote ko-ansi kelong ma, rat ko-ansi nangkesupport ma, labangke rat atum si chinilo, kadokave social media along kadokave atok ano arat atum tame lake chini pame kalo. Neli mena cheparoka teng-ai nanglo, neli mena angsong chepangtui teng-ai nanglo, neli mena arum chepangtui teng-ai ta nanglo. Lake nangkelang, nangkangsir ke Arnam lapen rat si chinilo, ladak ke Arnam lapen rat nangkangsai along abangke neli chepabi oji neli ninghang along ta chepabi ta thekthelo, chepathe oji neli ninghang along tame chepathe o ta thekthelo ke. Kalang, kalang, ahok lo. Kalima kalang. Kalang, kalang. Lapen ke, kethom alam. Kethom alam abangke lahenlo neliphan nangkarbok abangke. Je BJP along katjui pen APHLC along election kethurji amen pen Assam Gramin Vikas Bank along agent asai choklemdunsi loan kepiji pu amen pen rong asar pimar atum aphan documents pangrumsi alangli 20%, 50% vet rong asar aphan ke kipi pusi neliphan nang-arboklo. Lasi neli dak kevoiji abangke lamklar kechipiji abangke. Neli jongsi komane asar pimar aphan, komane abangphu bangphi aphan jongsi 20% vet, 50% vet tangka pichot pulo tangte halaso abangphu bangphi atum ke politics le nangke-involve dunji kali. Halatum apeng nangkechehangji ke nanglitum BJP, Congress, APHLC along le nangkehang kali. Neli alongsi vangji. Ahok lo. Je Ronghang sangho nangli halaso ahut loan nangpilo ta nelitum aphan ke la-an vet poisa nangkipi pu hedi neli alongsi vangji lake. Vangji. Kalang lo. Ladak violent pen akam klemri pini neliphan. Election MAC kachepatedun ahut second position ajoine, ha? Mo pen alanglitum nangpulo Robising Ronghang ke fit kali pu. Fit kali kalang tame rat atum si nangchini. Rat atum nangchinilo second position alangli along phodun kaili. Halaso pen ajoine neliphan nangkelang un-e. Komat a-leadership lo? Akehai EM Lunsing Teron. Ha? Lunsing Teron komatlo? Inut Karbi avi pensi nangkeplang. Phli alam abangke je Robising Ronghang arpu kepi aputhak la Karbi kurpho Teron atum aphan chepichom pu aputhak. Lata neliphan patumi lam vanthulo. Halaso along neli kachethakdunji abangke lapu henlo. Pini VDC chairman Longsing Tokbi. Longsing Tokbi akehai ta inut thekset abangphu lo lata. Pini department aphan ta chedandun thek. Kopine keklem chokchedet pulo tangte alangli che defense dun un, alangli ingsai dun un, halaso department atum tame alangliphan phereduk. Laso abangphu aphan lo, tame laso abangphu aphan ke aning dokde alangli. De. Ningkan isi pasuntuk. Komane aphan pithu ningkan isi pasuntuk. Sitame non alanglitum, alangli ning kachethe a Teron, Rajesh Teron, VDC chairman non ningkan pho le kailo pini arni anta pasunsi. Pi pulo? Pi pulo? Teron pen akaprek atum akethek avelo ma? Ha? Doji. Ha? Doji. Dak Mahamaya constituency along Teron atum detlo ma fit ke? Ha? Fit ke. Ante non patumi pen neliphan lam kevanveret, neliphan lam ase kethe pen nangkepuret, hala Mongol Sing Phangcho akehai. Ha? Nanglitum ke fit kalidetlo. Ha? Nanglitum Mondol committee along ke fit kalidetlo. Ha? Nanglitum aphan ke joparni party pangtang nangji pu nangpinkhatlo, development along arpu ke bang Teron alangli ning kachechor kachechor a Teron atum aphan lok arpu kepi. Ha? Kalima kalang? Kalanglo. Te laso alam kejongdun ke pilo, akeheno ma? Kalidetlo. Laso asai keklem abangke ingtonni lake chokche nangli. Apotsi prapjin pen laso kematha chelarnoi. Je Mahamaya constituency along alar kepachihui, Karbi kurpho angbong alar kepachihui hedetji aphan ke nangli laso abang ington nangpo. Kalanglo. Lasi kejutsi alamthe abangke lahenlo. Neliphan nangpulo, Robising Ronghang aphan ke rat atum chininoi, mo APHLC along pen ticket longledet pulo tangte lake konat ne kat pu. Neli ke seme deng-etlo. Neli ke Arnam aseme, Langme, Tomon, ha? Marat Mareng api aseme ta deng-etlo. Neli jongsi APHLC pen politics asai keklem kangtonlo pulo tangte neli nohok a-party ta chingbedunde. Neli ticket kehangji ke aphi alam lo. Neli voter do apor neli vote jokdunpo mat aphan aning kingsam. Ta non ason neli leader rat aphan kejaponji halaso along abangke neli kangtonlo. Sitame APHLC akachesong ingtonte tik abangke neli arjapdunji. Duk sung boi sitame. Jonghe le tomon herai vang sitame. Jonghe le neliphan alanglitum nangther nanghap pu sitame. Neli ke chechak lunji, lasi neli pulo kangchir kelang-it pen neli thiji sitame bap choche neli. Neli chainong atum ason bap choche, kangchir kelang-it pen lake le neli thilotpo. Lasi Robising Ronghang dukvok tahai. Ta Robising Ronghang akematha, nangtum akematha ke akas patal lang. Lasi kejutsi neli ako ruithulo, Lunsing Teron, nangli violent, democratic ateng pensi nangliphan election nangkepahai, democracy ajakong long-etlo, nonke nangli Mahamaya constituency along arat a-representative lo, apotsi nangli lason kachetheng kachechok nangli violent laso abidi langno abangke kadokave aphanta pinkhatri. Lasi non nephrang neli jirlo phirlo lok kedam, halaso kedam apor ahut jongsi neli kopine aketikuk dokok, kopine akesung dokok pulo tangte akehai Lunsing Teron si arpu chinghor nangji. Lahenlo neli rat aphan kepachini abangke. To choro lo sir. Nangli la kadokave angton alam nangkarju pen nangli chethanlo lapen patumi Mondol Committee atum dak Mahamaya constituency along Mondol Committee atum nangliphan sonphli aputhak karbok alam karju ta nangkethan lapu choro lo. Lasi neli tame labangso aputhak ako labangso voice pen kadokave aphanta lamklar kepidunji abangke lalo. Alangtum nanghanglo, nangphalo. Lasi de damde pe damji. Sitame alangtum atangka, alangtum akhi pen ke ne kedam kevang ta en-e lapen halatum nangjadun pusitame halatum aphan le ne akenang kali, nanglihin mate hadak kedo rat atum aphansi ne alongtin ta arjuji. Lapen ne Kalang, kalang. Po, arjupo, lapen paklang-et noi pu apot ne kadokave paklang-etpo. Jongsi ketaksi dokok, konatsi kelele dokok, nong-e kesomtang arji kedingpik pen pepleng pedet, mate nane komane abang ahem ketangtelang, konane tovar kavelang, alangtum tovar ikri pulo, tovar ikaisi pulo lasi. Halatum jongsi tovar nonpu dak ketangte dolang pu la-an sitame, theklonglok pote, alangtum si adai che nangpo lasi mo neli kevang un ahut ilitum neli kahumri damji ahut nangli ta nangdunnon. Lapen hala Sar Kursing atum, lapen la Central Committee atum anta apor do-an pen langdam-et nangji, paklang-et nangji pute ilitum paklang-et nang, dam nang. Paklang nang. Lasi paklang nang. Nangliphan chorolo, apotsi neli labangso voice tame neli pidetpo. Chokji ke dei. Chok, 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 chok. Lasi pidetpo, anke pidet no. Neli pini mat paklang phino, rat paklang ik phina. Oh, lasi pidetpo. Anke halatum neliphan haladak defamation case ta nangpiji pu, lasi nangpapi nang. Sitame aphrangsi abang ke halatum akeklem tang akam an theklong-et nangji anta. Lapen jongsi ketheklongle dokok pote alangtum ta laso akemang abang ke alangtum ke nangkether thap puke neke kroikre. Lapen neli ke lasonsi kechokche adim along abang ke video punon, voice record punon, lapen ason hadak damtut kahumri dam pen kapaklang punon, neli ke rat aphan ke pachini bompo, lapen jongdun bompo, lapen paklang bompo. Lapen komat abangsi labangso a video mate alam pitha, lapen nangpipitha pute neli ke open lo neli ke. Te chorolo. Chorolo nangli sitame pu-an bang nangkether nangkehap angbong sitame ako puthot klardak abirta neli along pen birta nangkiri pon thuthek apot nangliphan tame chorolo. Ansose keklem me dam me aphan neli arnam ahirjume nanghangpilo. Oi. Lapen ansose ilitum rat apharman le arjap thiplo nang. Jonghe le, komane le nangther nanghap sitame ilitum kaiketa rat aphan le ilitum arjap pilo nang. Oi, oi, oi. Ai, te. Chorolo sir dei. De, de, de. Dei ante ho.